Kokti shal horne kirma singsa bang kundri khobjagei khoroksa hamjene langma jamani koktuma binimong jomana de borma tongthai mandai amjani jibon chodar para phiaba kisisani bagai katika binilogio tongnai tei khorokni chirairok kokti shalni charigo bahana jingni nokni kifilmani lamao opatimong Kokti shal chanja jora haste ganangino asumsa watei no barte bangkundiri phaimani bai haste ni dalbidal amsaini phai sokpaikha nokho kobon mani tei nokho phobjagai sagodo khuman mani koktuma obo haikheno kokti shal horni kirima singsa bangkundiri khobjagai langma chokha bisi thamsi sini omorni khoroksa hamjak mong jomona de borma tongthai mandai block ni jibon chodar para phiaba kisisani bagai katikha bini logio tongnai tei khorokni chirairok Kokti mao saimanjakha kokti shalni charigo bahana jingni nokni kifilmani lamao jibon chodar kami gana sokpai kheno kirima singsa bangkundirini kitingmao khobjakmani jomona obo bai belai sago dukhumankha bisi thamsi sini omorni o hamjak paithago sak hamnogo talangmani lamao busai tei busaro khoroknino yakari galangkha jomona khobor mama hake iko tabuk je samane ama haino hitna ta je bukrang je nora berenya thangai lama phaifro no bati khobjagai thige hanai hai hini sing horobo phainai thige doctor tlang hni bokna ka ke boraka hospital tlang hni abuni ya bolo doctor det meto roliana refer rakhna ke tini det certificate nai tok laikha video sar song phaikya emle sar song phaikya hai ke anobori ngai angbo ma phaikya jabo haika tingay nuk mo babai ke borok salai tong mani tingay nuk mo to kita formu kai salai tong mo tangi sanai nok ko kun te ke tong lo di song to sai tam se agriculture o tak je tingay boni bumung tamo jomna obusro ko morong na 37 besar karo besar to kunna besar kunna besar ni mung kita no khani chora jo omo buma haji thik ki sakna o je nobar wat yo du jagai bangkoli mana gi thigeta bo jaga nogoda na phataro buni parawo bo jaga thangi payment do bini bo prang tu nogo thang payment kifilma jarawo khob jaga ta nobar bahi khawr ma thamno ana kaise borok phun kherga bini busani phun bo nogo khlangka ngai busaka nogo angel beta okrabla anogo ngai ana kaise borok phun kherka binmung bike hnuchung ngai no jik thije to bubo jik nang sungka ngai ane berni logi suni boy bin baje thini sung hoka erpore kai nukhaim je big nisau gang busan sekelangka ni rok kerja po ni sim sekelangka khajik thanga tangbo nok nokro tima ka ke ben nogoda na ba lamon noklai thikya lamon thikya bo parwa thima ni ke mongol hari mongol das mongol parwa gana kaise borok phun thikya te ano dukan borok ko tone ran khachu thikya nge buse betangka logi nge thangai nahla nge tin dak talka bo dokter tlang ha burkha tlang ha tlang man ya kalau tam sagarat na betul angna thangle logi busa thangka ana phai sto betangka nge borok khalikya gang paran bono ready ki tonsuka thustikya ke ba Bangkundiri tei nobar watei duljagai kamini khoroksa hamjak themani pati mungo kha khamlaijak tabuk nukhungni bororokno khoboi kamini joto lukurok mandai nisimi molini kokthum chini khorang